Gunung Semeru telah terbangun dan ia belum berhenti. Langit di atas Jawa Timur mulai menghitam. Hujan abu turun seperti salju yang terbakar. Sirene meraung saat Semeru meletus lagi, getarannya mengguncang tanah di bawah ribuan orang yang ketakutan. Polisi di Malang bergerak dari rumah ke rumah, memperingatkan semua orang untuk mengungsi sekarang sebelum letusan berikutnya menghantam. Awan panas meluncur turun, cepat, panas, mematikan, seakan gunung itu mengejar siapapun yang masih bertahan. Malam ini, Semeru bukan sekadar meletus, ia sedang memburu.